Ingin dapat bertemu Cyril Asmara, ketiklah YouTube Sinar Padang Official, boleh bertemu dengan album Cyril Asmara. Alai terang ada Pak Tua, ketik tuk tuk tuk. Allah di tangan anak balai. Orang menggali malang di tangan anak balai. Adolah babawang larang rantau baladonyo. Oh adolah babawang larang rantau oh balada ona nombor ladu olah kaset salah okinilah kamasue akan nombor latigo tonton YouTube larang rantau
bola siril asmara. Menangi badan nyopa buyung gobang abana salah badan bola jale kopi dia nambah minta buean kopi sagale sarato rokok minta balian dapet kain nambah bungkuyan cara ilona yatimi onda ibodo yati diambo bapikirlah dia badan yati dari banse kinilah sanang dape ambo loka dibuang ba itu kato badan oh bang pae tumpak di badannya diri hati ndak dapet gobang mambana barang kelang lay dari rumah tinggal rumah yang gadang ambo ba itu kato badan ninyo ho ambo ndak nio buyung lay jo itu kato yati nyusia gobang ari tutuan onyo usia gobang hari itu orang banyak pak mandanga gobang tau sia ibu orang mencari gobang orang tahu sia si gobang indah orang banyak cerita ndak pandaikan kemari mengecek bana selalu kesayangan lingkaran rumah kesayangan orang badakatan tetangga elok kesadonyo tadanga juo di nambanya akato orang mandanga mengecek hati ke hati yo lagi lo badan yati saelo itu badan gobang dapet suami kababuang tuan oh dapet suaminya kababuang cuy itu banyak pencarian koto lamara buah rumah gadang sebantu itu bagan lah duo tengah lawi dapetnya sakit rupo itu kini si gobang kadibuang oh gilo di matu badan yati oh utak kama balataan nindak bapikir badan yati tuan oh indak bapikir badan yati tumpak di hati jo si gobang ninyo tatap meminta caranya campaan kain si gobang barang ke lalai badanang buyung gobang ngambo ndak nio buyung lai tinggal nambo hari
kini jatuhkan talak badan ambo Buli nyodanga dinan banyak ambo nak nio mencalik gobang yuange O mandanga kato-kato dan yati menangi badan diri gobang aye mato darai badarai onde nak kanduang nak meri apa onde meri sayang apa kamarilah nak dake apa meri Hondak kadape apa dake meri dona Dak kadape mencalik meri dona Ibu lah berang bake apa Ibu ala meminta carailah kajauh merina Oh dari apa nak Baitu kato badan gobang menangi juo sedang batungke Awak bajalan mah kurang tahu Tuhan Oh awak berjalan kurang tahu jalan batungke bantu itu coy itu para sayan gobang tapi ndak dape gobang membana mengece juo kasih hati onde gomayati adik abang yo dia Honde yati ibu Mary baola duduk kat sabanta jangan terlalu sasak bana jangan ubili kamu koan mengucaplah dia badan diri hati itu kato-kato gobang Mandang kato dari gobang batambah pane badan yati mengucap alo ambo nangkang suruh ambo ndak nio gobang lai wange Ambo ndak ni odo gobang lai tinggal na rumah badan ambo tinggal jajak ambo sapulaman barang ke angari kini juo ba itu kato badan nyop tu mau piayati Mandanga kato coy itu membana juo badan gobang onde yati adik abang onde yati ibu Mary agi bapikir dia badan abang sehari jodoh hari sampai malaki 3 hari Jan mayati terdorong-dorong Mandanga kato cuy itu Dangalah diang buyong gobang Dak dapik berpikir lai Jatuhkan talak badan ambo Ambo ndak ni yong Hola gobang lalai ambo ndak ni gobang lai yo kain lah sudah nyo campaan barang ke lalayuang dari rumah tinggal rumah gadang ambo
Odan dak dape meminta bana urang rami mencali gobang baru bakato badan gobang ondayati ya di abang Oko iyo carai ka minta agila oto gak sabua ka untuk kambo bao coy itu kato badan go. Oh bang Oba itu kato gobang mandanga kato dari gobang bertambah pane badan yati otoan kang minta ba itu kato badaninyo sabalun kilap yuang badan ambo lake latala ang jatuan barangke dari rumah ambo ndak nio gobang lahir tuan Oh ambo ndak nio doa gobang lai tadanga kato rupo itu joaye mato di jawe nyokola ba itu di madiati nang kaelo kola co itu nang karanca yo dia Oh selamat tinggal dia badan hati dia nak kabala bila dia pencarian nang kayo lah badan hati nang kabat tambah lah kekayaan nambo barangke nak nyolai hati Oh ambo ndak ado badu sana sesuku dalam kampung sampai di ma bisa mabean selamat tinggal Meri apa yo nak Oh apa barangke nak nyolai nak Oh apa sayang kau pakai Meri yo nak Oh apa sangat menyayangi Mary harapan gadang badan apa kaganti mandena Oh badan Mary ona dape ibu meminta cara apa sakit sebantu iko ibu baranina Oh minta cara yona selamat tinggal Meri apa Tuhan Oh selamat tinggal nak Meri apa barunya tiba di labu rumah dangakan bana di nambanya Oh ambo barangke nak nyolai kok lalape di labu rumah lah jatuh talak badan ambo ojo yati Oh ibu Meri Oh selamat tinggal ya
badan meri apa barang angke nak nyolangai kok lainnya gadang na anak apa kok panjang umur badan meri di mana apa tadanga calik lah apa badan meri di apa indah kata jalan nasib apa yona. Oh, ikut contoh nyolan nak kandung mandangainyo lamarang ato orang banyak manda ngamarato mandanga go bangsa dang manangi bola orang memandangi coy itu banganya kekayaan oto ndak boleh dibawa cie juo go bang turun ojo baju laki sarato pakaian dalam atas dek latibonyo di laman rumah tekana di badan gobang rekeningnya lai kota bao taratonyo buku sekalian lai tabao ko ATM untuk menerima piti gale tekana di badan diri gobang nyo calik dompet sekutiko ko ATM lai tabao lai ko ado bukunya ko sekalian nyo calik bana sekutiko kiro lai di dalam tas terletak di tasnya sekutiko baru mengecek badan gobang selamat tinggal dia badan yati abe anak-anak elo-elo awak barang angke nak nyolangai dia barangke anak nyolai barangke badannya pak buyong gobang jalan lah gobang sama seorang ibu hati bukan kamain kok kaba balik ke korong kampung dusana indah banang kontan nanado sanak sesuku ndak barani si gobang pulang kampung ibonyo badan dirang kampung ibonyo awak dirang nagari malu tubuhnya ndak tahan tagak-tagak di tepi jalan menompang oto kakalang aluma menompang oto kakalalu ape nyolai di bawahnya juona nempon ndak namu tinggal segalonyo anak gale ado empon di sinan ba itu bana di badan gobang coy itu inyo sakutiko sadangnya badan tagak-tagak lalu laoto kakak pangadang malalu laotonyo kakak padang seto lalu oto ke padang di sinan kalau kok dilihat
Nyo ambe Pak Oto di si Gobang seto nyoto di stop nyo labaranti Oto dipandang lanai Gobang ate Oto menuju daerah kota Pangadang menuju daerah kota Padang. Di sinan kalau dipandangi agak sadang dia Oto, ibu hati bukan kamain, taraso ibu hati Gobang, hawa sakit badan tabuang, rang rumah meminta cangarai paei. Madisinan kalau nyobuyong Gobang sadang di ate Oto juola lewat jambatan panjang menampu kampung Lansano. Ati di malo tak kamamang bilo joana kabasu Otuanei. Lape nagari Silansano lanyo daki Bukit Tarata, ati sialo ndak kai bo sadang saki badan taca. Awak sakit badan tercampak lape nagari Sitarata menurun ke daerah Talue. Sadang sakit badan tercampak bamanuang di Oto dua pae. Oh sadang bamanuang ate Oto ayam ato badare-dare lewat daerah Batang Kape mendaki Oto ke Bukit Pulai, latarui ke Taluk Batuang sampai ke daerah Sungai Nipa, latibo Oto di Paenan. Setelah sampai Oto di Paenan babuni telepon badannya buyong Gobang setot tadang tapi babuni nyo calik di badan Gobang kironyo toke dari Batam. Nyo angke di badan Gobang assalamualaikum waalaikumsalam kata badan Gobang. Bakato toke dari Batam dangakan bana lah dia apa elok-elok dangakan bana di dua samang nampitikan pak nan 2 bulan nan dolu nan apa kirim kini alam bobaye lunas sebanyak 80 juta pak. Olah masuk mapak karakening apa ba itu kato toke dari Batam nak tabado sanang hati Gobang.
Dialah badan nak tahu silai ado juo piti di tangan lai juo ado piti di ATM kau untuk makan badan awak. Kau sempat ndak ado piti di tangan kama badan kama ngadu Kama badannya akan mengadu itu bana kato badannya sedang latibo di painan bakatonyo kabake supir oto onde dia kanduan mudo baranti dia ATM ko samanta dia udah mambil piti nado piti do beko joa piti yang udah baik joa kau udah baik dia ongko soto kato sampai oto baranti turunlah badan gobang lambe turun batungke bantu itu nasib badan gobang Maba itu nasib badan gobang nyotarui sekali KTM nyo ambil piti sekali dicek piti dahulu barai sinyo dalam ATM disinan kalau kok dipandang nampaklah piti di dalamnya sebanyak 83 ba itu kalau kok dilihat deklah nampak sebanyak 83 juta nyo ambil piti 2 juta nyo ambil piti 2 juta deklah dapet piti nyo ambil naik oto gobang babalik satu lah naik ate oto bajalan oto nak nyolai sampailah oto ke daerah Sago ala tibo di Pasava Ote boto di pasar baru oto berjalan taruh jualan nampak negari tarusan sadang nyoto sampai ketarusan babuni lo ape babalik nyocalik di badan gobang kiro toke dipakan baru nyobaco assalamualaikum waalaikumsalam kata gobang kata nyotoke dari pakan onde dua samang dangabana Tonam pikan nambah kirim dulu talambe piti babaye kini piti babaye lunas sebanyak ampe 22 tuan. Sebanyak ampe 22 juta lah sanang lo hati badannya Pak Buyong Gobang butinya lah nyo kirim ke WA badan Gobang sanang hati bukan kemain lai banyak piti di ATM lai ndak kamati di ndak makan boleh ke modal bau sao tuan. Oh boleh ke modal bau sao to berjalan tarui juo nak lama to sedang jalan
Dek lamo pak bakal lamoan di mau toto tiboan tibo to di sungai Lundang sampai kabungui ola oto la tadi oh sampai kabungui oto tadi oto balari tarwe juala nyodaki Bukit Lampu satu lape di Bukit Lampu lah tiba di Sungai Barame satu lape Sungai Barame lah nampak daerah kata sekali supir oto kapai kamada badan diri udah mandanga kata dari supiran tanam bawa ke simpang Lubek itu kata badan go oh bang antara monyo ke simpang Lubek itu kato gobang mandanga kato coy itu oto balari tarwiju oh sadang oto balari ju sadang bajalan lah oto tadi ndak lama oto sadang jalan dek lama bakal lamoan sampai oto ke simpang Lubek tuan oh sampai oto ke simpang Lubek lah turun badan diri gobang di mada udah turun ambo lah turun di Sikoco itu kato badan gobang oh turun sekalinya di sinan awak turun ongkos dibayar oto pai maman wong gobang sama seorang tuan Oba manuang gobang sama seorang sadang ba manuang juo bajalan batungke lambe o kamala wako kakak duduk di sinan gobang bapikir di alam tuju pasar Banda Bue ado kawan di pasar Banda Bue mau cuba ditampe inyo ba itu kato hati gobang nyomanyu barang jalan badan gobang satu alamanyu barang jalan duduk di tepi jalan tuan duduk di tepi jalan awak nan sadang duduk bana di sinan kalau dilihat layangkan pandang nan jauh tukian pandang nan ampi maengong suok joki dah mencalik kiri jok kanan yo sadang bamanuang badan gobang anta malang anta nyomuju nampaklah anak gadis ancak sadang berjalan sama seorang marah ke badan gobang tuan
tagaknya di sabala gobang duduk dek sadang tagak nanggadi di sabala gobang duduk gobang bak raso kemaluan yo tagak gobang dari duduk satu kamulai tungke ambil lape lah tungke dari tangan tajatuh badan buyung gobang yo satu tajatuh badan gobang nyotolong dinanggadi tadi dia kobangai badan abang takili ko kaki badan abang mangko tajatuh lah oh abang hola badan lah abang indah ada dia kaki takilia indah lopata tangan abang omang ko jatuh di bawah tagak pinggang terasa sakit bana sampai kapau baginju Ode inyo mengecek rupo itu bakata na muda tadi labara lamo bang batu iko omola duduk bang di sinan dake pelanta kosong di situ kita bacarito nak jale bana pandang aran pae Mandanga katonyo adenanggadi jadi dia kato badannya buyong gobang nyo bimbing gobang denanggadi nyo bao duduk dake palanta latibo dake palanta duduk baduo badan gobang Ola barisinan carito bacarito Ola baralamo bangai sakit coiko Kato sampai sabantu itu sakitnya balun lamo bana Anggaran ado 3 bulan dia Anggaran ado 3 bulan baru mengecek rananggadi bari lurui bang awak batanyo bari bana awak baru niang Osi aku gala dengan namo di mako kampung jo alaman kato sampai gobang manjawe Hokok gala jo namo dia nambatanyo yo dia Habang banamo buyong gobang Kalau nyo kampung jo alaman Abang asli nyo orang pasisir Kampung ketek nyo di Suranti Di sinan tampe badan abang Kato sampai sabantu itu Oh baru gobang lolai kabatanyo Wai bari lurui lo abang batanyo Jan berang adik kabang Oh namo awak adik lah tahu Namo adik siapa pulo Namo kosia jo galanyo Di makok kampung jo alaman dia Oh di makok kampung jo alaman Kato sampai serupo itu Oh baru bakat orang nanggadi Kalau nyo gala dengan namo Awak banamo bang upiak mega Mega panggilan dari mande
Omega panggilan dari bapak itu kato badaninyo kalau nang kampung jo alaman hambo aslinyo orang Solo dakeknyo simpang Sari Manggis bange Odakeknyo simpang Bang Sari Manggis ba itu kato badan orang nanggadi mandanga kato co itu lasanang hati badan gobang. Oh jadi awak bertanya juo balik bakek gobang indak nyurus abang di dusana indak ko abang nyurus di bini indak ko abang punya anak ba itu kato badan nanggadi. Oh baru mandanga kato co itu manit aye mato gobang jatuh laye mato gobang onde mega dengan banayo dia olah malang dia tibo dia abang mega kok malang abang la mega kadikana lumbara la mo badan sakit rang rumah meminta cara kok kekayaan nyonanado ndak dapet disabui lai mega. Oh kalau mega kurang percaya pailah ke pesisir di Suranti. Oh tanyolah namo si gobang iyo si hati bini abang barana cie perempuan banamo si upie meri abang sakit sabantu iko si hati dia. Oh meminta cara mega bagan duo di tengah lawi rumah gadang sabantu itu roto mewah 20 Hoto untuk usaha dolo ampe buat tapi malang tibo di abang-abang sakit orang rumah berang megai batu nasi badan abang tuan. Oh mencalik gobang menangi bola badan diri mega bang jaan bang menangi pulau ibu awak mencalik abang jangan menangi abang mega menangi kuah kondak mega bawa kenal jawab bawa kenal di simpang lubek saja. Jadi rencana bang badan abang kapai kamar rencana abang mendanga kato dari mega onde mega nanelo hati onde mega nanelo baso lun tahu dia pengana bang antak kalalo di palanta di padang indah mega wadusana antak kating duela oh mega Hola tapi la jalan tak tidur tapi jalan baik tu kato badan gobang ode mega orang paibo jo penyayang ninyo ndak ada badusana mega ko anak yatim pulo mandelai bapak indak tinggal baduo jo mandenyo mandela tuo tinggal di rumah
Oh baru bakato badan mega ko iyo bang abang indah ado tampe di padang lain namu apa ijo mega katampe mega abang tinggal di Solo di rumah mega abang di Solo bang ditampe mega do orang dulu penyakit bantu abang kojo berjalan sangat susah bana dibawa jalan ado serupo abang bana rajinnya mandi ayang terapi di daerah Solo insya Allah bang Tuhan menolong badannya sehat coba yang asuh Tuhan badannya sehat coba asuh mandanga kata rupo itu ne kalau iyo mega serupo itu ndak ada tinggal tempe mega tapi lain ndak menyibukkan mega lain ndak repot di keluarga badan mega lain dak lain lo kata orang kuliling lain dak abang kena tangan lai ko indah kekanai berang lai ko urang dak salah sangko ba itu kata badan gobang mandanga kata rupo itu jawaban badan mega kok sampai bang awak ke Solo awak pai kawali nagari serato ke keluma ke ketua pemuda walau ke ketua pemuda kampung walau ke ketua pemuda nagari Hosarato jonini mama mansonyo abang kakak mega ndak ada orang kacuriga mega ndak ada lah oh abang olah badu sana mandanga kata rupo itu sanang hatinya badan gobang kolaba itu kata mega jadi dia kata badan gobang dek lama otak kama otak menunggu otak ke Solo sedang duduk menunggu otak babuni telepon gobang pai masa toba bunyi telepon gobang manyo ambil sekali telepon tadi nyo angke di badan gobang nyo calik saja di si mega nyo pandang telepon nyo paci indah empon murahan baru bertambah yakin badannya pihak mega mungkin abang koi orang kayo dulu makato badan mega mencari empon nanyo pakai indah do empon tanggung paling indahnya bali empon ko ado anggaran 5 juta ba itu kato hati mega tadangai nyo mana lepon kironyo na mana lepon kabake gobang adola toke ikan dari Jambi onde nduk samang dangabana nan ikan nambah kirim minggu dahulu talambe membaye piti kini piti mbo baye lunas mbo masukan ke KTM nduk samang sebanyak 30 sangatu
Masa banyak 31 juta Mau kirim butinyo kawean wak samang aja wapan badan gobang dak baado kato gobang Selesai mana lepon ninyo duduk baru empon disimpan balik tumpak di badan diri mega sadang duduk inyo jogobang lalu laoto kakak songolo Nyo ambe oto kat solo oto di stop ala baranti lanai oto kaduo nyo bimbing gobang di si mega la sampai kate oto barangke oto kat solo sadang di ate oto juo balai rajo kaulu balai di dalam lawi tinggaan gobang di oto dolu badan siati kita ja Apui Badan siatinya kita japui semanjak gobang babuang semanjak lecarai dasi gobang iyo jo apa badan meri hati-hati betama sanang di malonyo indak kesanang naninyo tinggal baduo layate rumah baduo jo buyong arnis tigo jo anak badan ninyo Bagalui ate rumah menunggu idanya sampai kok sampai ida badan yati arnis kanika jo ida atu aneh orang lah tahu seorang baduo nak tanggung panenyo do masyarakat orang kuliling berang mana indak bau tak do buyong arnis coy itu elok badan gobang rang anggap sabantu adik bininyo pulo nan bagadua indak bau tak coba banak kondak takui lawak ke bau tang di kabek kaki do tangan di campaan kemuaro suranti eko Ba itu kato anak bagan cuy itu kato toke banyak cuy itu kato masyarakat berang kabangake badan arnis pai berang kabake nyawa badan arnis berang urang indak tebado ndak tanggung panerang nambanya abi hari nyopak sari tu abi hari baganti hari abi hari baganti pakan abi pakan baganti bulan alas sebulan 2 bulan lah sampai cukup 3 bulan La salah seida badan yati antaronyo arnis yosiati ala la nikah badaninyo malala
nikah nyo badan inyo de inyo lah sudah nikah tambah bebas inyo dipandangi. Kalau dolunya kok dipandang si Arnis sebagai anak ulah, tapi kini jadi nduk samang. Nduk samang baganan duo, nduk samang oto banyak 100 gudang tampe ikan Yo yati sayang kabake Arnis parenta Arnis baturui aninda nambah larang cie ju. Abi harinya baganti hari lainnya aman rumah tanggo. Tinggalan sadang bantu itu to japui badan si Gobang sadang di Solo tampe mega dake nyo simpang sarima. Sadang ditampe badan mega Pak Wali ala tahu wali nagari saratonyo pemuda kampung cukui ketua pemudanya sarato toko masyarakat masonyo Gobang kakak nasibnya badan diri mega kamambao Gobang payinyo mandi kayange bacari ondarang sabala bacari motor arang sabala Omega katukang bawa motor yoyinyo Gobang di bala akang maei biari baganti hari terapi tarui manarui komandi ayange cuy tujuh cuy tu badan diri Gobang abiari baganti hari abiari baganti pakan sepakan jodoh pakan oh abi pakan baganti bulan ala sabulannya tampe mega terapi mandi ayange lainnya ado perubahan pae lainnya ada perubahan kiro penyakit badan buyung Gobang kalau inyo Gobang dilie indak takili sakit pinggang indak lopata badan inyo indak satruk kanai tanpa indo yo kalau penyakit badan Gobang sawakatu tajatu dulu dek karano susah bau sao dek awak rajin ma bau sao olahraga badan gak kurang sarap tajepit badan Gobang tuan sarap tajepitnya badan Gobang disinan kalau dilie de inyo lai rajin barube de lai rajin mandi ayange dolu batungke kini lain dak la pandai bajalan sorang tapi sakit taraso juo lum bisa dipaso bantu dolu tuan
sakutiko di sinan kalau kok dilihat tumpak di badannya tu mau piek meganan malam semalam itu na mato ndak namu lalu sepicing mato ndak namu lalu lah jam 10 hari mato alun jo namu lalu meningkap pukul sebalik menjauh pukul 2 balik hari sadang pukul 1 malam mega mato ndak namu lalu entongnya duduk di nang kalem oh jagolah badan diri gobang nyo kepai pai ke kamar mandi seto nyo jago dari lalu nyo cali ada orang nan duduk kira si mega sedang duduk inyo manangi aye mato balinang-linang yo di sinan kalau kok dilihat nyo idui lampu di gobang nyo cali mega sedang manangi baru bakato badan gobang onde mega ya di abang manga manangi dia oh badan mega yo dia susah mega mah biar abang kok susah mega urus abang biarlah abang tak disiko ba itu kato badan gobang biar barangke malam kini co itu bana kato inyo oh mandanga kato rupo itu baru menjawe badan mega ndak ada susah bang di badan abang mangko menangi badan mega yo bang oh hari barisu bang penantuan PNS mega akan keluar iyo menjadi guru SD kota ado piti di tangan abi harapan bang badan mega tuan oh abi harapan badan mega joa mega bang kecari piti Mandela tuo bantu iko ulayat ndak ado kadijua awak tinggal di pondok buru ambo anak yatim coiko bapak lalambe di maningga oh mangko mama nuang bang tengah malam jo bang oh kama mega cari piti kau ndak dapet piti di tangan kau tak tercapai jadi PNS abi harapan bang badan mega tuan oh abi harapan bang badan mega ba itu bana kato inyo baru bakato badannya buyong gobang jadi bara mega perlu piti yo dia oh baru bakato mega tadi kok banyak indah bang banyak bana harus dibawa gak 5 balik paling seketek 5 balik harus sado piti di tangan kau untuk pai ke Padang oh 3 hari bang awak di sinan paling capeknya 3 hari kadang-kadang sampai seminggu yo bang oh mandang kato rupo itu nyogusuk kepala mega onde mega ya dia abang jangan menangi badan mega oh jangan mega menangi pulau apuilah dia ya mato sekadar piti 5 balik lainnya ado oh badan abang dia oh sekadar piti 5 balik jan mega menangi pulau beko abang mau sawan ba itu kato badan gobang baru menjawe badan mega di manyo bang kadape piti abang masih sakit coy oh
jawaban badan gobang picayo la mega di abang hari bari suap pitiado mega jan manangi ju abang sayang kebake gadi abang sayang dia kabake mega di sinan kalau kau dipandang mandanga ketocu itulah sanang hati badaninyo tumpak di badan diri gobang naninyo tarui ke kamar mandi selesai membuang air keluar dari itu kamar mandi bakato mega bake gobang onde abang sayang jo mega kama ngopi bang badan diri abang ba itu kato badan mega kato sampai gobang menjauhi abang dia indah mengopi baola lalu mega dia abang baris suak bulie mega pai dia barisuk boleh dia mega pai mandanga kato rupo itu yo nyodangan kato gobang indak nyobanta di si mega ba itu kalau kau dilie yonan malam samalam itu sakalo lalok lari siang apo tando hari lakat siang bapico murayate kayu bakuku ayam lah dalam kandang indak siang hari lah de ayam indak siang hari de murai tando hari kasih yang badara badarum darum bunyi tamiang orang balari tasingko bantu nyambun nampi katabi matahari nam pagi sepagi itu ala la jago serumanyo namande la jago pulo nang gobang la 20 tumpak di badan diri mega naninyo ala ganti baju sabantu baju elok bananyo calik badan diri mega yo digobang laki pakaian nalahu rabi nang katau tapi ba mangaban si mega dia angke awak di sinan kalau kau dipandang nyo sadang baropo duduk batigo baru bakato badan gobang onde mega ya di abang iko ATM badan abang yo ado bapiti dia di dalamnya ambil lah piti sado sampai kalau ndak salah badan abang nampiti nan ado dalam ATM sebanyak sarang atui yang nampung ulu dia baru mengeceknya badan mega onde abang dengan banama sampai bang 160 mandanga ketoco itu jawaban badan gobang ndak 160.000 do dia piti dalam ATM 160 juta dia mandanga katonyo pak dari badannya tuma buyong gobang taman wong mega mandangan yo satu taman wong bantu itu onde abang dengan bana kok 160 juta ndak taluk dobang bawa ATM pacik dia abang ATM ko mu awak pai ke ATM awak ambil piti sado sampai ndak taluk mega mamacian beko hilang ATM abang mandanga kato rupo itu onde mega ya dia abang ko hilang ATM nangko indak rasaki dia badan awak manga itu lola omega nambah pikirkan
Manga itu lo mega pikir na katonyo badan mega tadanga kato gobang bantu itu mangko piti bang diambil juongkos ke Padang indak lo ado mandanga kato mega ko ongkos di sekadar ke Padang sampai nyo tampe pendidikan ado piti di tasabang paila gobang masuk bilik nyo ambil piti 500 bawa piti dia nari 500 bilo para lu adik kanda ambil piti bara banyak nyo ambil di ATM untuk menyelesaikan jadi pagang awai dia Madi maka selesailah jadi pegawai supaya dapat jadi PNS di manyo nombor kekeluar itu kato badan gobang mandanga kato rupu itu tamanung badan dirinya upi mega nyo ambil ATM di si mega pin nyo bang bara kato badan ninyo ko itu dia nangka dia tanyo picit 3 6 kali itu lapin ATM abang dia Madeinyo ala bacarito pai kesimpang lay badan megala nyo antan di si gobang manai oto mega tadi labarangke dari daerah Solo iola simpang Sari Manggis la Padang nangkanyo 7 paei Malah Padang nangkanyo 7 ndak lamoinyo sadang ate oto tinggan sadang dioto to japui babali upi yati 2 jo badan diri arnis sama anjak badannya nikah musibah timpo batimpo cobaan datang dinansa hatu Cobaan datangnya dengan satu menandoan cobaan datang dengan satu baru 6 bulan nyoba turutan badakatan ke 8 bulan bagan lekaram tangalang awi pai Oh bagan lekaram tangalawi ndak dapet ditolong cie juo labi bagannya cie dulu bagannya 2 buah kini cie bagannya tinggalan cie karam tangalawi ndak dapet dibantu do dinambanya ndak dapet diselamatkan cie yuo kecuali orang di bagan ba itu badan diri arnis Maba itu badannya diri arnis sadang cuy itu nyokok dipandang baru bagan karam dilawi ado harinya sakutiko nanoto pak pai mamue ikan sadang nyomara kepakan baru Iola L300 solar bocor laroto di Tarata satu bocor di Bukit Tarata datang jo musibah cie lai tabaka oto sadang tangaga
tabaka oto sadang tagak dek sadang tabaka oto tadi ndak dapet diselamatkan cik juo jadi abu oto badannya upik yati labi loto sabua ba itu nasib badaninyo sadang coy itu to tinggal to japui mega kakapa hadang malah tiba mega di padang setelah turun dari otot tentunya tarui tampek tes PNS itu kalau kau dilihat mendak lamuinyo di bajalan sadang cuy itu kok dipandang lah tiba tampek nanyo tujuh lates lah badan diri mega anta malang antanyo muju yo mujuanyo lain angkat tiba dek lai ada orang dalam nama nolong onde mega dengan bana bisa keluar kini SKPNS tapi membayar dia sebanyak 30 lai kok ada bawa piti kok bisa membayar 30 keluar SK badan mega dia oh keluar SK badan mega mendengar kata rupo itu laksana hati badan inyo tunggu sebentar pak kata mega nyo ambil piti nyo ambil piti nyo nanyo lain nyo ambil piti 35 juta selesai piti nyo ambil maka dalam nyo babalik SK keluar sekalian dapet lo maja di wilayah Solo di Solo nyo maja iyo di daerah Sempe sangat tumai iyo di daerah Sempe 1 di sinan ninyo majalah jale SK di sinan babalik badan diri mega lala babaliknya kat Solo lah tiba di Sumpang Lubek lah naik oto badan ninyo sadang di hati oto juo sanang hati bukan kamain masanang hatinya bukan kemain de awak lah dapetnya jadi PNS ba itu bana kok dipandang SK keluar di negari awak pulau di sinan kalau kok dilihat maja di minggu besok kini harinya hari Sabtu tiba di Sabtu cik lah hari Sinayan mulai mengasuh mari Sinayannya mulai masuk sadang di hati oto juo sanang mana di dalam hati ndak lama to sadang jalan mendaki sitinjau lawi lape nagari sitinjau lawi tiba di simpang Lubuk Lasih lah sampai ke simpang Sari Manggis yo sampai ke simpang Sari Manggis di sinan kalau kok dilihat
turun lainnya dari oto satu turun ongkos lababai tarui ke rumah badan mandi satu tiba di labu rumah baca assalamualaikum menjawe mande jo gobang yo alaikum salam kato mande nang gobang coy tuju lanai badan diri mega basalam minyo jo mande lai dape mande kandak mega lakalua SKPNS di Solo mande awak maraja nayan barisu duo nayan barus tu mulai baraja de inyo kagadang-gadangan hati basalam lo jo badan gobang nyopagui gobang sadang basalam tasiro darah dadogo oh bang tasiro darah dado gobang perasaan dak lama lai de inyo mega nama magui madek mega kegadang-gadangan hati de inyo alaco itu baru nyo ambil bukti penarikan nyo ambil bukti penarikan piti onde abang dengan bana iko bukti bang piti ambil sebanyak 35 nyopa guno bang 30 juta mbok takui piti kekurang iko mangko mbok ambil 35 iko na 5 juta lang ai oh abang oh mandanga kata rupo itu baru menjawe badan gobang ko ala dia piti bambi alo guno buti dia bang ba itu kata badan gobang di sini ninyo amega bakato ambo ancak bang bajale-jale beko dan hilang piti abang awak lo batu dua ambil boleh cek bang piti di ATM kata sampai gobang lama jawe ndak boleh do dia sebantu itu kok kavi piti di mega bila kata badan gobang kau ndak mega dia menolong abang ndak pandai bajang alan bantu kau dia ndak pandai berjalan bantu ikut tapi dek mega tolong abang mangko bisa abang berjalan ba itu katanya badan gobang baru gobang mulai mengece onde mega ya dia abang na mega kamaja dia ke rumah sekolah mega baonda indah ado barisu awak dia ke dia lerto ambil onda baru cie untuk mega pai ma jadi ma untuk mega dia pai maja mandanga kato rupo itu lamo tamanung badan mega onde abang dengan bana beko abi bang piti abang biala mega nanye oto biala nanye ojek sajo ba itu kato badan mega sama laki gaji manarimo kau untuk bali onda bang
Memandang kato dari mega neko iyo kato mega sebentu itu kini ambil onda dulu besok menerima gaji mega bayi pitiabang ba itu sekali kato gobang. Tentu mega kembali baju seragam balilah dasar sekalian tolong gunting ke toko baju. Gunting ketampe tukang jahit boleh nak kami adik abang omega Mandanga kato dari gobang balaka galak badan mega nyupi cik tangan badan gobang. Dek mega kagadang-gadangan hati nyobae bapalu dipalukan gobang. Bakato badan diri mande onde mega anak mande ndak boleh do dia sabantu itu salah raso dicali orang ke kakak mega bapalu. Baru bakato badan mega kakak baalo bang gobang di badan ambo. Awak ndak do cie ayah cie mande ado jodoh biasa sajo mangalo itu mande pikir ya kan mande Tumpak di badan mega tadi senang hati bukan kemain de awak ala jadi pegawai. Abi hari sari tu tiba di hari barisuanya. Barangke ke sorum ondanya ambil onda sebuah perintah dari badan gobang. Onda lah nyobali onda baru cie onda nyo sekutiko sekupi baru di bali nyo ate nyo namo badan me gapa onda tabalinya jalan badu di Bali dasar baju untuk mega selesai dasar baju babali Bali terompa jo sipatu untuk maja jadi guru baitu inyo kita liye dibawa ke tampe tukang jahit iyo ditampe pangguntingan tuan. Lima stel sekali bue pitinyo bayi kontan di badan buyuang gobang baitu kalau kita pandang deklah sudah upah di bayi nyo kamara jalan balik bakato mega bake gobang onde bang gobang dengan bana. Dulu mega ndak barani maja abang jalan-jalan kini awak berjalan-jalan ke tapi dengan bang olah danau singkara
katapi danau singkara tapaso juo gobang manurui kini la gobang baonda dek karano tubuh labaran susehat jalan dak ado batungke lai tapi masih teraso sangaki opane dek lamonyo nda jalan latibo di danau sengkara duduk inyo di sinan diminta mirabui jo kopi sekalian memandang ke dalam danau sadangnya duduk juo baru bakato badan gobang onde dek kandung mega dia mula babalik lai badan awak beko lain lo kece urang ho kato sampai ma mega menjawe onde bang gobang ladang abana lai jale di badan abang mangko abang babao kamari Hona mega kenala jadi PNS mega labang jadi pegawai itu berkat tolongan abang yo bang mangko babao abang kamari katapi danau singkara ingin bebas jo abang mega mangece ho tumpak di badan diri awak yo bang ho tumpak di badan diri mega bajanji hati hati asa tercapai cita-cita jaso abang indak balupuan abang kajadi suami mega yo bang oh abang jadi suami mega baik itu kato mega mandanga kato cuy itu menjawi badan diri gobang dak mungkin do mega kato gobang oh meganya masih muda kete abang bau mu bantu iko ndak mungkin jadi suami mega beko kok malu dia badan mega ala kato orang manggalaan badan si mega mandanga kato cuy itu ibo mega menjawe hoi ko kato kau untuk abang kok sempat abang mengakui ndak namu mega barani bang bunuh diri bang Omega barani bang bunuh diri ba itu kato badan ninyo mandanga kato cuy itu ndak dapet jawaban badan gobang Okok lay barani mega kamama sarato kawali nagari sarato kapamuda kampung mengaban sabantu itu asaja nak bang dia kena tangan oh mandanga kato gobang baru menjawi badannya upi mega Hokok kane tangan abang di pemuda itu tuh tanggung jawab mega mati mega bang mati lo abang tuan mati mega mati lo abang ba itu inyo nambah dua selesai mengecek nyoba balik baru bakato sedang diona ko iyo dia sabantu itu abean bana rumah mande selesai rumah tabangun barapiti abian bana ambil bana piti sadonyo nanti simpan nanado di ATM abang bangunlah rumahnya nanado ba itu kato badan inyo tuan kok
lah selesai rumah bangun baru baralik badan awak cuy itu kato gobang Lasana ngati badan mega ndak lama ndak di jalan sampai ke rumah sekuti kopi tinyo ambil sedoa-doa lah mulai membangun rumah coy itu gobang olah josi mega Oba itu gobangnya si mega di sinan kalau kita lihat deknya sedang membangun rumah sedang membuat pembangunan abi harinya baganti hari abi hari baganti pakan sepakan jodoh pakan abi pakannya baganti bulan sebulan jodoh bulan sedang mulai membangun rumah Tuhan sedang mulai membangun rumah tinggalan sedang membangun tojapui pulau badan yati dua joinyo buyang arnis tiga jo anak badan gobang hosa manja inyo pak yati jo si arnis musibah timpo batimpo manandoan musibah timpo batimpo Okok bagan karam di lautan oto tabaka di daratan kok tio manggale tio rugi ba itu para sayan yati Tuhan Oba itu para sayan jati di sinan kalau kita bilang maalun badannya upi yati olah mulai badannya panit di malu indah kakak panit anak bagan para lubaka kadang nyokanai kadang indah kadang utang bertambah-tambah kepercayaan orang lah kurang nama gie minyak solar untuk baka bagan lah kurang percaya kurang Tuhan sedang nyoba ada bantu itu ganjaran betubi-tubi tinggalan badan diri yati serato jo buyung arnis cukui jo anak sekalian nambah namo si upi meri Oto bilang badan buyong gobang sedang membangun rumah juo iyo kau untuk badan diri mega di simpang manggis daerah Solo Tuhan Masyarakat banyak elok jogo bang masyarakat banyak sayang jogo bang sedang inyo ado di sinan luangan nyo cari juo
Kok balik mega dari maja, jalan-jalan ninyo keluar, dapet luangan di badan gobang, obi nyobi badagang, obi nyobi manggale. La dapet luangan elok karena modal ado sekete, dapet modal manggale lado, dapet luangan dagang ado masukan ke pasar Solo tuan. O dapet luangannya manggale lado, kadimasuan ke pasar Solo, ado lah orang tukang ambil, ado 50 kilo, ado 100, ado sebanyak 200, dapet langganan seorang baduo. Di sinan mulai nyoba usaha, nyoba lionda buruk cie, cari lado pelosok ke pelosok, sampai ke sangka cari lado, sampai ke batu bajanjang jo bukit sile, baik tu bang dan olah buyuang lago bang indah dibilang lama bana sekali ke batu bajanjang anak gale tanam sekali mencari lado ke para orang. Masa kali ke bukit sile anak gale tanam sekali mencari lado ke para orang. Oh, Tuhan oh nyoba lian empon sebuah jadi jale aragolado wa itu bana di badan gobang. Inyo kate sekali seminggu wa itu santiang gobang bau sao, langganan bertambah banyak. Mandaklah modo inyo di manggale lado, mencari lado ladang ke ladang anak gale banyak cuy itu. Lah sudah lo rumah nanyo bangun rumah, lah sudah tak bangun barulah inyo kama baca doa. Karena inyo ke rumah baru nikahnya alun lai si mega. Lah sudah membaca doa naik rumah baru bakato mega ke mama iyo kawali nagari nanado. Antaro inyo jo si gobang mungkin jodohnya ado kawatamu manako ari barang ale pai. Maka manako ari barale mandanga kato dari mega ndak ado urang berang do mandangan sanang urang mandanga kato mega sabab gobang ko elok bana. Urang tahu dulu di nasib mega rumah buruk dindiang palupu ba itu kalau orang memandang kinilah dapet rumah mewah. Lapak ke onda lo mega cie awak ala lo jadi pegawai mangko mama ndak bisa berang sabab mega ko ndak punya ayah. Kini kanikanya jo si gobang orang elo hati agama gobang taat pulo Tuhan agamo inyo gobang taat pulo de ala selesai mengecek setuju orang nam banyak tinggal manako hari sajo.
Sadang kabakia-kia manako ari mencari hari nangka elok mencari bulan nangka sesuai di sinan kalau dipandangi. Deklah sayo orang nang banyak nang gobang tatap membali lado kapara orang Tuhan Mama bali ladonyo kepada orang ado harinyo sekutiko de ala dapik lado babao lado pakai onda naik lalado ke karanjang di belakang onda. Hujan labik jo kilek nyo lah di lampuk jo kantong asui lampuk jo parla elok babalik gobang ke simpang Sari Manggis. Tiba ditampik badan Mega nampak gobang bau hujan hari sadang pukul 7 sanjo. Kamaningka setengah 8 ibu si Mega memandangi oh Tuhan Mai bos Mega nyo memandangi sadang nyo duduk nyo Mega lataga nyo sonsong gobang kalaman nyo tolong mangke lado. Lah sudah lado diangke nyo di taduan kate rumah lah nyo buka di gobang penutik lado lah di calangan elok supaya jangan barambunan. Ba itu di badan di gobang tumpak di badan Mega tadi buek sekali kopi ange oh Tuhan nyobuek sekali kopi ange deklah selesai membuek kopi ange. Nyolataan sekali dake meja lata-lata kopi di meja do pengacok sekalian nan gobang tarui ke kamar mandi selesai mandi nyolat sumbayang ala solat isya badan gobang selesai gobang solat isya duduklah gobang di kurisi datang si Mega dake gobang oh Tuhan datang si Mega dake gobang onde bang gobang dangabana abang dangan labang kato Mega bau hujan abang cari lado. Dek karano eska Mega lai gadaikan bang eska nanado ambil lauto sabua kau untuk abang galela. Aduh bang onde dek kandung Mega abang sadangan kato abang sebelum nikah dek badan abang nak barani abang mangunuan SK nak kabarani menggadaikan SK Mega. Oh kok iyo jodoh bama awak ado kok iyo ado jodoh awak nikah dulu dia Mega jo abang baru barani gadaikan SK oh Mega oh mandanga kato rupu itu jawaban dari Mega kalau itu kato abang awak tamui mama dulu awak tako ari kanika ditako ari kabarale
Ba itu kato badan inyo buli abang membali oto abang mandanga kato dari gobang madisinan ninyo basanang bagala-gala sadang minum sarato mande badan me